tyczy. To jest! Ale ja to chcę na tak. Co to parę? No chodź tam, ako to... Mogła każdy to by rzutował. Nie, ciosy. Chodźka, ja ojciem kręcę. Ja, ale masz to ty, aha, aha. Na mój mały pan. Powiedz ale... Jaki tam? Nie będę. Dobry to Ale jest. dobre, nie tylko wyda. A nie mi to poszli mojej Marciowi. Ale to do nie wymacał. O, patyka łonia, ha, łonia. Wesoli to jest. Nie no, ty. No więc kurde, ci to. Pusty Roman. Nie ma fali i będzie sprawny. Daj. Dobry. Tam są takie górki gdzieś. No to kura ty mesu. Woła. Na mój na papierkę. No moja baba. O. O, Łukasz, żeście usta. A. Łukasz, Ale palo. widzisz, to jest ja to poznał. Am mi sprawi. Dobry. Hał, hał. Chodź do piszy. Gusto. Ale bez soli jest to. Soli do piczy, nie? Soli. Daj mi na miękko. Babinka moja. No, moja babinka mała. Babinka. Ja ci posoli. Nie będę. Nie, to Tu mi daj na tajnie. Ale co wy macie? Ja ci naberę. Kura ty mesu. Ja ty Mario, tego jest to jest A jest to kura A ty. ty tam nie chcesz! Czy kasa? Aha. Tak to. Chodźka się nie posoli. To dla kiedy ciebie dało. Na wiedzia, tam nie dawaj już to. Gulki tu. To nam to poradził. Nie? No a teraz to schowaj staniera. O, a to A co to jest tam gdzieś takie gulki małe? Nie? Sklo. To jest krupałka. Krupałka. Panu, hej, hej! Nie, to to. Moja babinka mała. Jo.